Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq garkawv pardmq, garkawv 22, Miqyaer Morseq-anr kur-euq. Dov-ir-eu sanqbof deuvma 2-anr nae 4-eu lafkhoer boftaq-euq mae. Morseq huiqlar ngae, tiqnan aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca Heqbyaer tsawrhaq zaqkhav geuf-awr gar mrluf-eu gar haw-ir ngae, Irjirtuv tsawrhaq tiq ghaq Heqbyaer tsawrhaq-anr diqluf-eu gar mawr-euq mae. Morseq ghawqshaq gaq-awr, Heqbyaer tsawrhaq khoerghaq-anr cawba-eu gar, Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-anr diq saef-awr, khar shuif dae-anr beuqpanq yaf-awr nae ghofler-euq mae. Yawqnan yawq, Morseq Heqbyaer tsawrhaq nyiq ghaq yawkaq caeluf-eu gar yamawr-awr, aqcawq-anr jeqhu caeler-euq khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawr aqjeq ghae-eu yawqha-euq tsawrhaq cawqcawq cae-eu le. Khoerngae, tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Ngamaf-euq khoertav aqyuif geuf-awr haw-awq laer nawq-anr aqsurghaq nae khaertaq-eu la? Mirnan Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-anr diq saef-eu lof-aer, iqnan ngaq-anr ghae diq saef-eu laer ghae-eu le laq? Morseq dawq khoer-anr yagaq ngae, noeqguv-eu lafkhoer sharnoeq-eu, Mirnan ngaq nae Irjirtuv tsawrhaq-anr diq saef-eu aqcawq siqnya jir-euq nga. Garkawv heu sanqpaq Paqlawr yagaq-awr, aqyawf-anr diq saef-eu laer pov-eu mirnae, Morseq Mirdiqyaq mirkhanq-anr caevjawr-ir-euq mae. Khoergar jawr ngae, Mirdiqyaq-euq pirma Yeqdaq jawr-euq zaqmiq tiq ghaq sheuq-awr, arkhof arlav ghawqmyanrni yawr hawr-eu cifnyaef bo bo-aer jawr-euq mae. Tiqnan, Morseq Sirnav gawqjawq-anr jeqzaq bawluf ngae, miqdzaq dofluf-eu khawf, maqpuiv dzaq jir-eu bawduv-anr Miqyaer-anr tanqpuq-euq mae. Khoerngae, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav geuf-awr shaq-eu gar mawr-awr, aqyawfmaf ngoer-eu tersar yagaq-eu ma. Nawr aqyawfmaf-anr sheuqdov laf-ir-awr, mawrner aqcoer hawr-eu byaq-uir yoer-eu mirtsaq-anr sheuqur naeq-ir-awq. Ardanq bae ngae-aq, Morseq maqir mawf-eu khawf, Miqyaer jawr-awr cawba naeq ma laer aer-eu mirnae, Morseq aqyawf-euq tsawrjeuq Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-ir-eu laer sanqpaq Paqlawr jawr-eu gar ir-euq mae. Dzawgeuf-eu jeq. Miqyaer aqyawf-euq gar mr-eu tsawrhaq-anr laeqhmq ghaq-euq nar, gar mr ngae khawf caw mr naeq-eu mae. Heqbyaer sanqbof deuvma 11 deuvzaq 25. Morseq-aq, iqbax-euq lafkhoer tiqkhaeq larkhaeq caergha-eu navmaqtser, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer shaqzanq-anr daq ma laer tsergeuf-euq mae.